Mano sagalo niniak jo mamak, cukuik rombongan. Kasadonyo. Di Dinas Pariwisata. Ai, cocok. Bidangnyo. Iya. Ini kami asli berapa? Eloklah randai dibao tagak. Anak Pak Ustaz. Hah? Anak beliau. Tadi bininyo. Iya. Mancari main, Bu? Enggak. Itu tampak waktu. Ati basamo. Buliah nak sanang ati basamo. Assalamualaikum, pambukak kato. Jo bismillah kato dibukak. Manolah niniak nan jo bapak, sarato panonton kasadonyo. Kami bukak rundiang sambia tagak, apolah rundiang ka disampaikan. Di hari sahari kini, ari baliak katiko elok, angin tanang riak sarasai. Pihak di kami anak randai, bukannyo kami cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo. Kok sendang tolonglah bilai, tandonyo kito saundiko. Kami dari OSIS MTsN Lubuak Gadang mangambangkan budayo lamo, mambangkik batang tarandam, ka panjapuik langkah nan tingga, mambaokan carito randai nan bajudul. Carito ko kami ambiak dari kisah nyato, yang mano saurang anak mampunyoi keinginan yang gadang untuak basikola, tapi tahanti karano kaduo urang tuonyo yang indak mamikian masa depan anaknyo. Sedangkan satiok keinginan pasti ado jalan. Pasan kapado urang tuo, janlah sampai tajadi carito model randai kami ko. Sadang ado acara ko, apo, apo? Anau ketek sabunyo rapek, kok rapek disuji jangan. Kami ketek kurang pandapek, kok salah tolong tunjuakkan. Iyo, kini di mano kini? Kami anak randai, kok tasabuik kami kini di mano? Atau kini di mano? Kami kurang aluih giliang kukunyo, kurang padeh raso ladonyo, kurang asin raso garamnyo, tolong panonton samparonokan. Sakian sajo pasambahan, kok ado kato-kato ambo nan salah, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balai-balai lah basimpang tigo. Iyo. ka pangkalan, simpang jalan ka pangkalan. Sasimpang jalan ka pangkalan. Di dekat jalan SMA tu. Itu Ibu Irma ko. Ibu Eva Medahala. Ibu Evawati. Oh. Ndak, ndak. Oh, gitu. Sungguah randai lah panenan mato, akhirat Acak tanyo ka anak ambo, ko bekonyo di rumah, sama di perpisahan di Senayan, kadang. Lupokan. Jadi, akhirat usah dilupokan. Lai, lai. Akhirat Ya, engko lo. Yo, salam. Balari kancang, jantan tumbuah ya, gagak tu. Hah? Iya. Oh, pelatihnya deh, teh. Iya. Nggak tahu bener. Pelatihnya. Oi, adik kanduang si Anam Dewi. Ado nan marusuah di dalam hati. Mamang di dalam kiro-kiro. Bak duri dalam rakuangan, lamo lambek taraso juo. Bana nan mambuek uda kanduang mamang. Kevan tu ke satu, Vano. Manganai anak diri anak kito si Dilang Suri. Inyo kan alah tamaik sakolah. Itu bana nan uda rusuahkan. Mangingek hiduik kito batambah sulik. Udah, udah. Ditambah uda indak bakarajo. Udah lah. Baa kalau sampai di siko se, si Nilam Suri sakolah. Uda kanduang junjungan diri, dina lah tahu dah hiduik susah. Tapi, kok anak tonten sakolah? Kalau lah itu, tan uda dinai pasrah sajo. Eh, iyo pasrah-pasrah, meh. Ka babaraliak lai hanyo lai, aliak ka bakeh-bakeh si Nilam Suri, aliak ka bakeh-bakeh si Nilam Suri. Ibo atinyo lah maso itu mamai karano. Pamberang bana, karano ayah pamberang bana. Belum. Belum, ni. Ha. Di Sanamia. Di Sanamia apa kata? Di Sanamia apa kata? Di Sanamia, Sanamia. Oi, anak kanduang si Garantulang. Acara perpisahan. Kamarilah nak, ado rundiang nan ka ayah sampaikan. Ampun kasenai, ayah kanduang. Tasirok darah di dado, mandanga himbauan ayah tadi. Apo bana rundiang yang ka ayah sampaikan? Yang lulus. Sampaikan malah. Yang lulus baduo. Oi, anak den si Nilam Suri. Hiduik kito batambah sulik, ditambah ayah indak bakarajo. Baa kalau sampai di siko se kau sakolah? Pak Kepala Jamsal. Ampun, baribu kali ampun, ayah kanduang. Kau tu ka Minang bana. Dulu raso parasaian badan, mandanga ayah kamatian sakolah denai. Bukan denai malawan, ayah. Daripado indak sakolah, labiah rancak denai pai dari dunia ko. Anak bin cacak, anak bin cacak, anak singiang yang rimbo, anak nan ndak tahu diuntuang, siko marasai iduik, sakolah pulo nan kau sabuik. Mulai dari kini ko, baranjak kau dari rumah ko. Alah sudah, jan sampai cak iko bana ka anak. Mangucap lah dah. Berang Tuhan ka awak beko. Kalau lah itu kaputusan sudah. Kalau lah itu putusan ayah, sia barangkek denai kini ko. Udah, kai. Denai barangkek. Maafkan. Lah tapaudah, ya. Anak durako, putuih kau bayang ka den. Dah, ya. Yo nan didulang sadulang lai, mami pandulang ame-ame rang di Malako, pandulang ame-ame rang di Malako. Oh, nan diulang saulang lai, nan diulang mak si Nilam Suri, aliah ka bakeh-bakeh si Nilam Suri. Pancing lah. Kan galak lah. Galak. Pak, Pak, Sutan. Siapo ang takayo ka jadi imam, ha? Si Nilam Suri. Baa nak ambo si Nilam Suri? Yo tasuo dek urang di kampuang sakolah talantang. Antah indak banyawa jo lai dek Sutan. Buat apo? Cubo karajo, patang jo balakeh di rumah ko, lai elok-elok sajo. Uda, itu karano Uda. Uda indak sayang ka anak doh. Marilah, angku Sutan, caliaknyo. Nilam! Nilam anak mande, sadar anak kanduang. Nilam, sadarlah, Nak. Nilam, jagolah, Nak. Maafkan ayah nan indak mampadulian sakolah kau. Ampunkan denai, Tuhan. Kalau ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, dibuang sajo ka pamatang. Kalau ado kami basalah, usah dilatak dalam ati, dibuang sajo ka balakang, urang banyak oi. Kini ka sumpu kami dulu, bisuak ka paguah kito baliak. Kini baranti kami dulu, lain kali disambuang baliak, lain kali disambuang baliak, panonton oi.